Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Anel at taga Isabela. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Faisa Dagyo, Madeline Milo, Glenn Peter Sipe, Belinda Ramos, Cherilyn Herman, Josie Daguro, Marcelo Mago, Raiza Tugas, Kanyatsky Casey. Anak ko ani Dayan K. Rolyoda from Roger Rolyoda. Edgar Rulian family kan Concepcion family dita Barcelona from Leonora Bautista. Amin at Tagayakushi Therapy Center dito'y Alfonso Lista Ifugao from Hali, Mao. Lolo Generoso ken Lola Veronica Benedicto ijay barangay anak nagtipunan Quirino, Mama Hazel ken Papa Orlando Benedicto. Amin at taga P6 Duminatlo Campamento Difon Quirino from Rod Benedicto ti Fort Bonifacio, Taguig City. Makablaawan pa ni Ricky Mark Ekayan iti happy birthday from JM Almazan. Advance happy birthday kani kabsat ko Michael Castillo. Makablaawan pa da JD Gauson Gapit kan Juvelin Bauson Cariaga. Kastamot ni Auntie Lilian Barrientos Sabar iti Hong Kong from Lawrence Castillo ti Del Pilar Tagudin, Ilocos Sur. Gagayem ko adabing Bingaro ti Manila, LV Castro di ta Dubai, Marivic Sarte ti Macau, Helen Subia ti
Hong Kong. Lakay ko ni Hildo Sugitan kan anak ko Adame, Sheila kan Leslie from Juliet Sugitan. Shout out iti mundo kan Terrenal family ti Hong Kong, Taberna Vallejos family ti Vancouver, Canada, Mundo Bulda family ti Angad Baksil Bangged Abra, Mundo Taberna kan Alejo family iti Tangadan San Quintin Abra, Rapakon kan Alejo family ti Santa Catalina Ilocos Sur from Leniki Alejo. Makablaawan pa ida Gemma Frutas, Melanie Rumbawa, Linda Pasion, Jasmine Rivera, Mariel Gutierrez, Josephine Jose, ken Chofilu Kabael. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Nel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo adanunen to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan Anel at taga Isabela. Talo kami nga agkakabsat kat siyak ti may kadwa. Laborer iti may sa planta ni tatang ko. Kat ni nanang agtagtagibalay laeng ta iso ti mga asikaso kada kami nga agkakabsat. Makunak anarigat ti adda pa nagbiag mi manang. Ngamin, pasaray dumanon iti talo a bulan sakbay ang makasweldo ni tatang ko. Iso ang makautang kamin sakbay adumtan ti sweldo na. Siyak ti makon ko na a black sheep ti pamilyami. Gapu iti ado akalukwan ken pakaibabainan nga impaay ko iti pamilyak, sipud pay ubingak. Sapay ko mapili mat ang maidrama ti padas ko, taamok ang makaipaay adal kadag iti padak adumdumngeg iti YouTube channel yo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adaak pay laeng iti elementarya, Manang Emmy. Nel, anak, mapan ka man pa'y umutang iti bagas kan masida iti istor ni Nana Inga. Ha? Apay nanang? Awan man may gatang iti kanan tayon? Saan pa'y ang nagsweldo ni tatang nyo? San abale, taapaman ang makasweldo, agbayad tayo matla adagos kadagiti na utang tayo. Apay nga siyak man ti mapan umutang nanang. Adarod na panan ni manang mo, iso asikan ti mapan. Kasaritam anaimbag ni Nana Inga. Amangan no agungot tumanan no mapan tayo umutang nanang. Saan mat siguro anak ko? Taagbayad tayo mat, apaman ang makasweldo ni tatang mo. Sige nga rod nanang. Padasag no pautangan na tayo pa ni Nana Inga. Mabalin ka no ti umutang iti bagas kan masida ko na ni nanang ko. Hanya, umutang kayo manan. Nagatindog man ang tilistahan nyo dito'y tersinak. Pasensya kayo kanon, nana. Saan pa nga ang nagsweldo ni tatang? Nga magbayad kami kano adago sa paman nga dan kwartami. Hay, kanayon mo't lakit din nakasta. Hay, kakaas iti biyagyo. Uray kasano ti panagagawa ti amayaw. Awan lata, nakasanaw. Si kansa mo't ti malas iti biyagyo. Ha? Apay amas daw ka? Saan aya permiti kinalukom nga ubeng? Awan lat di mo mararamid apakaibabain ng ti pamilyayaw. Mapan kalagay ayam, makadisgrasya ka pa'y. Hanya nga tinapasama ki dyan na uram akalapaw dyan kasinsinmaw. Gapo iti panagay ay ayam mo iti pospuraw. Anak, nagadun timbagpagana. Naglayang asumaw. Dahil tati bagbagak. Nakaububingan ka pailaang. Nakadadon ti perwisyo nga impaay mo iti pamilyam. Iso aday ta. Uray kasano ti aramidan ti amam nga agtrabaho. Agregregat kayo lata. Nana Inga? Mala, ibagam noon niya ti utangam.
Taikan ka! Ngam ibagam ka ni nanang mau nga agbayad kayo adagos. Apaman ang makasweldo ni tatang mau. Un, nana. Ay, awan yun. Di kay aglamutan. No awan to'y tersina apagutangan nyo. Kamaudyanan na bakit? Nagsweldo kami matlangan. Ay, agyaman naklakay. Talagang awan iso amin ng diti balay. Ultimo isa ang abagas. Ay, kat nangalaan yung aro diti inluto yung ita amalam. Imbaon ko ni Nel anapan imutang iti tersena ni Nana Inga. Bagas kan masidati impaalak. Ngam, imbagamot kit din ni Nel nga agbayad tayo adagos apaman ngagsweldo ka. Naimbagman ta nagpautang pa ni Nanay Inga. Naurnungan tayo manan iti utang iti tersena na. Sana bale, tagbayad tayo mo tadagos. Mapanak to iti tersena na inton bigat. Tabayadak aminan nga utang tayo. Tapno addan to manan pagtarayan tayo, inton adda kasapulan tayo. Wan bakit tani? Kababainan. Sapay da taon ti pagchichismisan dagiti karuba. Gapoy ti kinaloko ni Nel nga anak ta. Ay, diyak man amo di nga ubing. Nakaro ti kinaaliwagwag na. Uray ko mano saan ang makaaramid iti madi. Sa di naman nindayan na aya. Napan ka no na kiayayam. Sigurado na lang awan man ti aramidin na abasolan. Tano saan? Talaga abas nutak da nga ubing. Bakit? Inalam ka, DJ kwarta iti bulsa ti pantalon ko. Ne, awan din nalalak lakay. Apay ko mga alaak ngay, kat adamot intod mo kanya kakwarta. Kun amok amasapon mo day jay iti papan mo iti trabaho. No di mo inala. Sino nga... Agore ka. Ayan ni Nel. Rimwar, ang mga nadala ang dita ka aruba. Ne, aday tamot gaya man. Nel, agawa am ti umasidag ditoy. Apay ka di, tatang. Agpudno ka kanyak. Sikati na nga iti kwarta iti bulsa ti pantalon ko niya. Ha? Ibagam no inalam, Nel. Tapno saan tayong agpipin na basol di ti balay. Agpudno ka, Nel. Sikati na nga la. Un, tatang. Siyak nga rod. Anya, agala ka pa yan iti di mo kukwa. Amom ka di pa nagtakaw dayta. No sa bali at tao tinangaramidam iti kasta, sigurado nga ipabulis da ka. Apay at tinakaw mo ti kwarta ni tatang mo. Ingatang ko iti kan nagbayad ti panagayayam ko, nanang. Anya, adamot makan di ti balay. Sa bali mo ti magatang ijirwara, nanang. Kasano, no dumawatak kada kayo, agungot kayong mat namin. Saan arason day tatap na agtakaw ka, Nel? Talaga ka di adi ka nagbalbaliw? Nakaubingan ka pa'y lang nam nagturod ka nga agaramid iti kalukwan? Kaya't mo, saan da ka napagadalan? Tapno saan ka namang ibabain? Ha? Ay, sana, tatang, kaya't ko tagadal. No kasta nga rod, baliwam tinaalas nga ugalim. Sana kasta ti panang padakkelmikan ka. No saan ka pa'y lang agbaliw? Talaga pagsardingan kalaangan nga agadal.
aramid ko manipod kinaubing ko manang Emmy. Takawak iti kwarta ni tatang ko. Nang runa no adda apalak nga ay ayam, dagiti ka ay ayam ko. Adda pa di aksidente na puurak ti kalapaw di kasinsin ko, gapu iti panagayayam ko. Iso nga ibagbaga dagiti kalugaran mi, asyak kano ti mangipapa ay ti malas iti pamilyami. Adu ti mangmangag ko nga agkakasakit asasawan dagiti kalugaran mi manang. Ngamdya kon imbagbaga kadananang, nang runa dagiti sasawan ni Nana Inga, no kasjay ang mapanak umutang iti tersena na. Amin dagiti agkakasakit nga ibagbagada ket jak imbaga ken ni nanang ko. Ayat ko laeng nga adda mautang ko akanan mi. Takas na kunakon iti damo apasat ti surat ko, kanayon a madelay ti sweldo ni tatang. Iso a maururnungan kami iti utang, sakbay a makasweldo ti amak. Naglabas pa'y nga rod ti aldaw, adda ak idin iti high school. Naggapuam si Kanel. Saan ka kanumanan asimbra ki eskulaan kuna ni manang mo? Napanak na kitrabaho di talon ni Mang Ben, nanang. Anya? Nagbababala nga rudan ti gradong agkara-absent ka pa'y? Sayang mo't niya mintitangdan kong agtrabaho, nanang. Iso pa may nayon iti allowance ko di eskwilaan. Nga mabaybay amutan ti panagadal mo. Sapay dandani kan agturpos. Di mo latultuladan ni manang mo. Kanayon nga da honor na. Sanak mo't niya min analayang akas ka ni manang, nanang. Kasano kat lalao kam iti kalukwan ti panagadal mo? Saan mo't Saya atom ti agadal, no kayat mo ti agtuloy iti kolehyo. Day talaang ti mabalin mi nga ipatawid kada kayo nga agkakabsat. Ti panagadal yo. Iso nga ikarkarigatan da kayo apagad-adalan nga agkakabsat. Di ka agdanag, nanang. Sigurado nga agturpusak iti high school. Lakay, dandanin agturpos iti high school ni Nel. Huwag nga rod bakit? Duadan ton ka ni manang nangaday ti kolehiyo. Kabaalan tapay nga taapagadalan ida. Sigurado amarigatan ta no kolehyo dan adwa. Pudno day ta nga imbagang bakit? Kayat kumata makaturpos ni Nel iti kurso akayat na. Ada si ti Diyos. Kabaalan tamot nga ta. Pampanunutot nga rod, no kasano ang makatulong akken ka. Itataadda pa'y panawan, sakbay nga agkolehyo ni Nel. Anya ti kayat mo asawan? Kayat ko ti agabrod lakay. Tapno mapaglepas ta dagiti anak ta. Kan makatulong akken ka. Tapno sumaya at mo't basit ti panagbiag tayo. Sigurado kay ti dayta a desisyon mo? Wan, aging nga dapay panawan. Dadakkel mo tan dagiti anak ta. Saan kan amarigatan ang mga sikaso kadakwada? Kabailandan dagiti bagbagida. Tinasaya at bakit? Panunutom anay bagday tangaramidam. San ka alapdan itanyaman na planom? Ngam kasi tinakunakon. Panunutom anay imbag.
Saysayatom ta agadal Nel. Panunutom ti sakripisyo ti inayo di abroad. Uwan tatang, dandani nga rodon graduation mi. Sayang, saan na maka-attendar ni nanang iti graduation ko? Ti importante, matungpal ti arapaap na makaturpos ka. Tapno makapagtuloy ka iti kolehiyo. Sikat ti pampanunutan di inam. Sa nabali dagiti kakabsat mo, taam muming agad adal da na imbag. Talaga nga rod nga agtuloy ak iti kolehiyo, tatang? Wenel, iso nga rod ang nag-abroad di inayo, tapno da katulungak amang paadal kada kayo. Kaya't nang agbalintumot ang napintas ti masakbayam. Tatang? Iso nga idyam ko man ti barkada, kan aminen asaan ang nasayat nga aramid. Igaad mo kit di ta agadal, tapno saan ang masayang ti sakripisyo ti inayo, ijabal lasiw taaw. Ni nanang tumawag. Hello nanang, naimbag tayong mawag ka. Talagang awagan ka anak ko. Takayat ka kablaawan iti panagturpos mo. Happy graduation, Nel. Agyaman ak nanang. Sayang, saan yun anay matangan ti panaggraduar ko iti high school? Ay na anak ko. Uray awanak dita. Umanayan apakaragsakak ti panagturpos mo. Sapay ko matagtultuloy ti kinagagat mo nga agadal anak ko. Arapaap ko nga agbalin ka asiman. Anya? Siman ko na yun, nanang? Kabaglak nga taday ta. Kat sa anak mo't ana sariri takas ka ni manang ko. Mamati ang kakabailam. Basta ipasnat mo ti agadal. Suportaran ka, Nel. Agyaman ak nanang. O sige, no day ta ti kayatyo. Ikarigatak nga rod. Saan nga ta nagastos unay ti kayatyo nga dalo ka kurso? Isungarod nga daak di abroad tapno matulungak ni tatang yo amang paadal kada kayo. Basta ikarim nga ipasnat mo ti agadal. Para mo't la iti masakbayam ti pampanunutan mi kan ni tatang mo, anak ko. Sige, ikarigatak nanang. Katagyaman nak iti panagtalekyo kanyak. Oray na gadon nakalukwan ti naaramid ko manipod kaubing ko. Sandak apulo sa binaybayan, wano tinalikodan. Gaputa na patag kayo nga anak mi kada kami. Iso aday tati kanayon nga imulam iti panunot mo, Nel. Wan nanang, namnamaan nyo dayta. Agannad kayo dita nanang. Patpatgan kayo unay. Madama nga daak iti high school, idi na pa nagtrabaho iji balasiw tao ti inak manang Emmy. Kayat na ngamin ti makatulong ka ni tatang, kan kang runaan na, kayat na makapagtuloy ak iti kolehyo, taday ta ti tarigagay na. Nagturpusak iti high school, kat nagenrolak iti kolehyo. Engineering ang mainaig iti barko ti inalak a kurso, takas na ko na ni nanang, kayat na nga agbalinak asiman. Gaputa dayo ti balay mi iti pagadalak, kapilitan ang nangalak iti abangak tapno sa anak amarigatan.
Kat idinapanak nagdalos iti pagnaudak, sakbay nga umakarak, napasamak ti jak pulos ni namnama apagteng. Adda akong dito abanga kapag naidak. Kabayatan ti panagadal ko iti koleyo. Pasit lang dito asilid. Ngam napintas. Makapasalibu kagrik na dito a lugar. Nagmayat nga minti pulo iti angin na sumrak. Iti kanito nakalukat dagit ti tawa. Rugi akon adalusan dito a pagyanak. Ni, anya tinat naganadalapos ko. Libro. Apay nga dakasta dito pag... Ha? Nailukat ti pinanid day ta libro anat naggapoy ti pulo iti angin. Pidutok man day ta libro. Ha? Anya to'y nakasurat dito libro. Ay ayatan ti Apo. Ha? Apo ya kasto tilinaon dito a libro. Ni, daan gaya mabiblia dito eh. Tsak nakita adagos, tamalaksid adaanan, nakataptapok pa eh. Pampagak, tapmay katitapok na. Kalpasan na. Ikabil ko lang dito silid ko. Tapno adan to basbasak. Hello, Nanang. Naimbag tayong mawag kayo. Kailiw kayo una yun. Kumusta ka ngay anak ko? Kumusta ti panagadal mo? Nasayat mo't, Nanang. Main enjoy ko ti kursok. Wen gayam, Nanang. Insamirak pa'y tinag-enroll iti Bible School. Ha? Kasta ka di anak ko? Ni, amang ano awan mo't inanamon? Di nakbagdanagan, Nanang. May saday ti amang mangtad inspirasyon kanyak. Tapno agadala ka na imbag. Ken tapno magunod ko ti arapa apyo para kanyak. Ay na, nagsayaatan ngay. Talaga nagbalbaliw ka na namin pinsan. Sabalin di sigud anel nga ibagbaga ti kalugaran tayo analoko. Kan awan to ti maragpat na itibiyag. Kaya't ko paniknikan kadakwada nagkamaliday iti panangipapan kanyak, Nanang. Naitanam amin iti panunot ko dagitag kakadakas ngayon sa usawang da. Manipod kinaubing ko. Kat day ta tinangtad kirad kanyak. Tapno aramidag anasaya tibiyag ko. Kastamot ang tibiyag yu a pamilyak. Ikarik, Nanang. Ipaayan kayo iti ginawa. Nel, anak. Iso nga pa man na makaturpusak. Agsapulak adagos iti panggadak. Kat pagawidan kayon tumaten. Ag for good kayon ton dito Pilipinas, Nanang. Agina na kayo matan. Kaya't ko nga enjoyin niyo mo tanti biyagyo. Da kayo ka ni tatang. Agyaman na anak ko. Itapay lang, napalalo aragsak kon. Ta saan kami ang nagkamali ka ni tatang mo, anang paadal kan ka iti kolehiyo. Saan na pulos, Nanang? Kat pagyamanak unay data kada kayo. Nagdakkel at tulong ti panagtalikyo. Kastamot tanti suportayo kanyak kan ni tatang.
Nel, anak, kablaawan ka iti panagturpos mo. Agyaman nak tatang. Ang amom, Nel. Talaga na sorpresa ak anak ko. Kunak no kadwaan ka lang nga umuli ti stage tapno alam ti diplomam. Ngam, talaga na sorpresa ak tanaga do ti awards anagunod mo, Nel. Impagarup ko idi no pamagusto lang kaninanang mo. Iso anag-enroll kay ti kurso akayat na. Ngam talaga gayam nga impasnak mo tinagadal. Tatang, Kanayon da kapaymot nga ikumpara idi kanimanang mo. Nang runa iti elementarya ken high school kayo. Tapagpasalang dagiti gradom. Ngam ka ba alamot gayam no talaga nga ipasnak mo ti agadal. nagbalin ngamin nakarit kanyak dagiti ibagbaga dagiti kalugaran tayo idi. Asyak ti mangi papay iti malas iti biyag tayo. Iso apulos sa saan tayo arumang ay. Ken dakala katulungan kiti panagbalbaliw ko ti panagbasbasak akanayon iti Biblia na sarakak iti boarding house ko, tatang. Anak, Kastamot ti panagatendar ko iti Bible school. No kasta nga da bakante nga oras ko. maragsakan ak anak ko. Tanasapa ang nakapagpanunot ka. Kat mamati ak, kastamot unay ti ragsak ni nanang mo. Nga oray no saan ang nakaawid adimar ay ti panagturpos mo. Sagot ko dahi tabaligi kada kayo ko ni nanang, tatang. Ikarit nga ramidak ti amin. Tapno maipannakaldak nga anak yo. Kat namnamahal ka saan pa anala daw ti amin, tatang. Saan anak? Tinapatag ka na kami kan ni nanang mo. Kat tagbalin anasaya ti masakbayam. Maadaan kay tinatalgad at trabaho. Tapno marugyam mo tin aplanwan ti maipapan iti biyag mo. Tatang, amin nga arapahap ko kat karaman kayo pamilyak. Ikarik, yaon kayo iti kinarigat. Hello, nanang. Naimbag tayo mawag kayo. Awagan kayo kumankat. Excited ak namin amang kablao ken ka anak ko. Kasla kaano laeng idi nagturpos ka iti high school. Ngam ita, nagturpos kan iti kolehiyo. Kamaudyanan na, natungpalan tinabayagan nga inkarkararag ko iti Diyos. Ama katurpos ka iti panagadal mo. Tapno sumaya at tutibiyag mo iti masakbayan. Gapuday tayo ti sakripisyo yo. Ken, saan niya pa nang talikod kanya ken ni tatang? Nga uray ado tinaaramid ko pa kay babainan nyo iti kalabas. Gaputaam mo mi adumten to ti aldaw. Ama kapanunot ka anak ko. Iso nakigasang-gasa tak dito'y balasiw taaw. Ket saan kayo paayon, nanang? Sapay la ko ma. Tama kasapul akadagos iti trabaho. Kalpasan na mailepas ko amin nakasapulan iti panag-apply ko. Ikararag ko iti Diyos. Asapay la kumata kanayon at arabayan nak. Matungpal amin dagita nga al-alma ng anak ko. Basta buyugam tinapas nagkakararag, ken determinasyon ti amin akayat mo nga aramiden. Agyaman nak nanang. Kayat ko. Apaman na maddaan ako ni tinatalgad at trabaho. Agawid kayong tumutten. Tapno makainan na kayon. Iti kasta. Agdeden na tayo manen. Tatang, napinta sa damag. Adan naawat ko nga awag iti may sa kumpanya nagaplayak. Agpaiso anak ko. Wen tatang, kat may sa dadya kadakkelan nga agency dito Pilipinas. Ay na, nagsaya ateng nga anak. Mangrugin amay paaykan ka dagiti parabor ti Diyos. Wen nga rod tatang, kat pagyamanak unay daytay ti Diyos. Sigurad wag arumang ayon ti biyag tayo tatang. Katamo ka maragsakan mo't ni nanang. Apaman ang maamuan na dayto adamag. Ay kat kaano nga ron ti pa nag-report mo anak ko?
Mapana ko ninton bigat tatang. Alang nga rod, lalaingom Nel. Amok akabaalam ti amin nga ipatrabaho daken ka. Ikarkarigatak tatang. Kat napaman niya agbalinin nga stable ti trabahok. Pagawiden tayo to ni nanang. Husto mo ti ado atawan na naging nadayo kayo para kada kami agkakabsat. Siya kung ti mangituloy ang mangipaay kadagiti arapahapon tayo tatang. Panawin mo ten. Tapno agdaden na tayo manen asang kapamilya. Napagasatan na kanaawat iti nagaplayak at trabaho manang Emmy. Kat daydin tinangrugyan ti panagbaliw ti biyagmi asang kapamilya. Ado tinasdaaw akalugaran mi, tadida namnamaan akabaalak ti agbaliw, kan agbalin amaysa a professional. Sa anak ang nagimula iti sakit tinakam kadagiti nangumum si kanyak manang, taamok ababaan iti kastoy akapanunutak, ad-adupay ti ipaay ti Diyos aparabor kanyak. Nag-for good mata ni nanang ko dito Pilipinas, iso nga agdadan na kamin. Babaan iti matagtaggadak na ipaaramid kon ti balay mi. Nakaibangon akmatan iti negosyo nga iso itan ti imatmatunan ni nanang. Nakagatang akmatan kadagiti dingwan a mabalin at taraknan ti amak, kan adamatan nagatang ko alugan apara iti pamilyak. Aging gaitamanang agtrab-trabaho akpay laang dito'y barko, kat na duma-duma matan apagilyan tinadanon ko. Saan anarigat ti agbaliw, nang runa no adda arapaap mo iti biyag, para ken ka, ken iti pamilyam. Ken kang runaan na, masapulakid dawon tayo akanayon ti panang tarabay kada tayo ti Diyos, iti anyaman aganwat tayo iti biyag. Agyaman akmanang iti panangidrama yo iti padas ko. Kat sapay ko ma, taagtultuloy ti panangidrama yo kadagiti padas ti biyag, amang liwliwa kada kami nga adda iti adayo a lugar nga agtrab-trabaho para iti pamilyami. To'y pagayam mo, Nel. Nel, pagayam ko, kablaawan ka, tanaragpat mo ti amin nga arapaap mo iti biyag. Sika a maumum si idi, sika itan ti mangipapaay iti nasaliwanwan a biyag para iti pamilyam. Dayawag mo ti kinunam asaan ka nagimula iti sakit tinakam pagayam ko, taawan tinasayaat nga itdanday ta. Agpaaylaang dayta atubang kadagiti napintas agasat asumangbaykan ka. Sapay ko ma, taagnanayon asikakaradkad ka, kat aganad ka iti sadino man a lugar nga ayan mo iti agdama. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Apay, akastoy tibiyag.
agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at Trina at taga Isabela. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti gagayem tayo dita Cordilleran Lactation Massage and Therapy Services nang runa ka ni Ma'am Jenny Liano Felwa. Masarakan ti pwesto da dita 4-2 Eco Building, Assumption Road, Baguio City. Kat gapota Cordillera Mas ita, ada promo da manipod July 15 aging gana July 20, 10% off promo to all services offered. Makablaawan pa'y da Teresa Salem ti San Mariano, Lady Bird ti Kuwait, Ate Ellie, Ate Rose Bermudez, Olivia Guerrero kan amin nga agdengdengeg ti Dramayo from Juliet Sugitan. Shout out kada Imelda Velasquez, Nelia Limon, Delia Oira, Jan Israel Soriano, Jasmine Rivera kan Homer Alamo. Anak ko ni Justoni Corcoro from Irene Adsuara. Lakay ko ni Reynaldo Jose kan advance happy birthday kada Jo Marie Jose kan Annalyn Jose from Josephine Jose. Wayasen kan Lacandazo family, datatang sakyo kan Inang Carmen from Eunice Wayasen. Tuala family, isuda Jaffi, Erika, Zurey, Zandre, Zyril, Jetro kan Liza Kate Tuala, Titagaran Kawayan Isabela from Daryl Tuala. Amin akapamatyak dita Singapore chapter.
Kastamot ti imbat kan Gaho family ti Solano, Nueva Ecija from Ana Jean Gaho. Happy birthday Tatay Julie de la Cruz. Makablaawan pa'y dagiti anak ko ada Margie kan Jordan from Marjorie de la Cruz ti Kingdom of Saudi Arabia. Bersaval kabansag pahe kan Osalia family ti Samonte, Quezon, Isabela. Ni Inang Rosario Bersaval, Clarita kan Nelson pahe, Sir Boyet kan Norma Osaria and family from Benny Rose, Jose Polaya ti Barcelona, Spain. Sheila May Sumera ti Rojas Isabela from Juniver Sumera. Tatay Camilo Valdez, Nanay Nora, Mr. ko ani Johnny Joves, ken Ralph nga anak ko from Marilyn Valdez. Makablaawan pa'y Daonad, Edong, Maymay, Makmak, Dandan, Avi, iti Rancho Santa Ilocos Sur from Imelda Aquino. Shout out kada Carol, Hazel, Florence, Palet kan Rhea May, kan Irene, ti HR Office ti Gataran, from Bianca Javier. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Trina. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad na klaangan itinagan at Trina, taga Isabela Akmanang. Dahiti a drama ti pagaayat mi adengdenggan iti lugar mi, nang runa dagiti agtrab-trabaho iti talon. Malinglingay kami ngamin tunggal dengdenggan mi dagiti agduduma apadas ti biag, amabalin apakaagsawan iti adal kan inspirasyon. Kat agyaman kami taaddan dayto iti YouTube, tauray sa dino man ti ayan mi, mabalin kami lata nga agdengeg. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay, kat namnamaak ang makaibati daytoy iti adal, kadagiti babbalasang akas kanyak. Kat sapay ko ma, tamapilimat ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Dala daw kamot asimangput idirabi anak ko. Nagado nga min ti guest medical man nanang. Nagado ti nag-check-in, iso nag-overtime kami. Ay, kasta aya. Wen nanang, naimbagarot tada ni Rio akad kadwa nga agawid no kasta marabyanak. Ay, naimbag taagpada kayo iti pagtrab-trabahuan. Inrantami talaga nanang. Amo yung matasipod idagad-adal kami pailaan, ag best friend kamin. Dasaya at mat nga may jebayan agayem mo. Nagagat pa ay. Kasano asaan nga agagat, kat isumot latinam namaan ti pamilya na nanang. Ay sana bali nasaya ato ti biyag na, tama nagtulong iti pamilya na. Kasmutlakan ka anak ko. Ala, agar mo sarta nga rudan, Trina. Trina, alam na gitoy, para kada kayo ko ni nanang mo. Anyaman dagitan aya, nakadadutit itod mo kada kami. Nagburas kami ngamin iti kalman kadagiti mulami. Naimbagla pang ramanan nyo mo't Agyaman akmar. Awan na nyaman na. Ay, hun gayam. Day off mo ita sana ya. Wan, apay aya? Awisin ka kumainton malam. Rumwarta man mat. Nabayagan day di nauding erurwarta. Ay, wan nga rod. Mar, pasensyakan ha. Kanayon kami ngamin abisi iti kalabas. Amumat nga iti kastoy at tiyempo kat adu ti guest me. Mawatak. Awan terong ba nga pagdanagap, Trina? Agyaman na, taman nakaawat tinagbalin akaayan-ayat ko. O sige, rumorta nga rod inton malam. Agyaman nakmanan. Umay kanto sa kunan inton malam. Urayin naktulatan dito'y balayo.
Agyaman na, kasano na nga ti guest tayo ita Trina, my friend. Makabanugmatan niya. Wan nga rod. Kasta talaga. Sa bagay. Kat, napanam nga idikalman a day off tayo. Remor kami matakad ni Mar. Ay, Idikalman man laangan nga da oras ko para kang kwana. muna yun, sana all. Amo, nagasat ka, taman nakaawat ni Mar. No sa bali laang, ay na, sigurado ang nagapos ko man. Awan maaramida, Kriyo. Masapol nga agpasensya, tatrabaho mati makagapo. Ay, kaano nga tamot aya alumungaw, ti panagbiag tayo. Ha? Apa na sa umday ta, friend? Kasano? Oray trabaho tayo at trabaho. Kastoy lata ti biag tayo. Awan pa'y nanamayan. Among friend, arapaap ko mo ti bumaknang. Jay, agnaed itinapintas a balay. Ada babaunan na ken bastante amin na kasapulak. Ay na, friend, nangatuunay tarapap mo. Masapulabak ng tipakiasawaam no kasta. Wan nga rod. Pakasarakan nga taya. Huh? Hoy, friend, ang mga nanalipatan mo nga adan kaayat-ayat mo. Adan ni Mar itibiyag mo. Amok, friend. Ngam kaanon tupay ngay alumong ti biag no manalon manan ti pakiasawaak. Ala ka! No kasta? Saan mo akap-kap na kan ni Mar? Diya ka mo, friend. Basta, kayat ko ti bumaknang. Good morning. At reservation ko dito ay Good morning, sir. Anya ka di anagan, sir? Roberto Ruiz. Mabitlang, sir, ha? Owen, sir. Ado'y titulbag ti Romeo. Thank you. And you are... Siyak ni Trina, sir. Welcome dito hotel. Thank you, Trina. Mamatak nga ag-enjoy kiti panagstay ko. Iti sumagmamanong aldaw dito Tatagayam na pintas ka nasingpat a receptionist. Thank you, sir. Okay, mapan ako niti silit ko. See you around, Trina. See you, sir. And thank you for staying with us. Hoy, Trina! Itay paapalpaliiwan ka. Kasla maitay tayo kay titangatang. Nakitam ka di si Mangpot a guest tayo itay? Ha? Asino? Kadno dyan matlalakay, tinakita ka si Mangpet. Grabe mo't daytan lakay nga ibagbagang. At pwesong matalakay. In fairness, nataer alakay. Oh, makitam? Nadlaw mo mo't gayam. Nataaran niya, oray nataanganan. Kan aglang-lang abak na. Ha? Aguray ka man, Trina. Kasla ta kahit maasawan. Oy, di mo ko na nakayawan ka iti dadya a guest tayo. Saan ka nagkamali, friend? Ha? Uray lakayan. Kasla nakataktak ng tilangana. Kan kasla grup-grupo nga artista. Saan aya? Well, saan ka nagbidot? Di ka umay. Ang mga numakadlaw ang nakayawan ka kang kuwana. Hay, dahito isang tisungbat dagiti arapaap ko kan karkararag ko, friend. Ala!
Hoy, Trina! Ang mga nanalipatan mo niya adan kaayan-ayat mo. Isa mabalin ka di? Hinay-hinay ka kumalaang, my friend! Balasang akpay, ngam adda kaayan ayat ko akalugar akmatlaeng manang Emmy. Nasingpet kan nagagat ni Mar. Ngam gagangay la siguro iti may sa abalasang ti agarapa akmet, iti nasaliwanwan a panagbiag. Aklunak nga idi pay laeng, ambisyon kon ti bumaknang, ngam jak ammo no kasano. Agingga idi adda na amamok a guest mi iti hotel a pagpapaayak. May sa negosyante ni Roberto, ngam adayo amas natataengan ngam siya. Gaputa na kayawan na kenkwana, kan amok nga isuntisong bat ti ambisyon ko iti biyag, nabiit anatin nagtrik na kenkwana, manang Emmy. Manak tayo manugot ka, iti panangawis ko kan ka iti dinner, Trina. Pakaidayawak ti panangimbitaryo kanyak, sir? Roberto kunamblatan. Di na kunawagan iti sir. At adamariknak ti kinaadayo ti nagbaitan ti idadta. Saan to pa'y ang mailasin? Aglang nga ka ngamin nga ubing pay. Siguro, gaputa na baknang ka. Ado ti maaramid ti ada kwartana. Saan ka nagbindot iti dayta na kunam, Trina? Sa dino ti ayan ti pamilya. At aday iti malasiw taaw. Ngam kinapudno na. Nabayagan na nagsina kami ti asawak. At lamatan kadendena na iti abroad. Ay, kastagayam. Katda kayo ngay, kumusta ti biyagyo ita? Well, daytoy, agmay-maysa nga agbibiyag. Apay saan kayong agbirok matan iti kadwayo manan? Diyak pa'y ngamin nakasarak iti napudno a balasang. Daytay saan lang at ikinabaknang ko ti almanen na. Amom ka di Trina. Talaga nangangaw ni kasat. Ta dito'y pa iti pakakayawan manen tirik na. Ha? Iti damo pa ila nga pan nakakitakin ka. Nakayawan akon. Kat nakuna kadimtengan ti babae ang nabayagan asap sa pulag. Anya ti kayat mo asawan? Agayataken ka, Trina. Kat no aklunan nakasagana ak amang ipaaiken ka itinanamay apa nagbiag. Mga no, agkam mali kayo. No, saan, Trina? Napudno ak iti ibagbagak. Kat sapay la kumata damat ka imudingak di tapuso. Friend, sa dino tinapanan nyo ka ni Sir Roberto iti kalman? Inawis na kanangan iti may sa aklas a restaurant. Ay na, kasdigayam tirik na ti agbalin na baknang. Anya? One friend, kat aday bagakan ka. Amom, nagdaton kanyak ni Roberto. Ha?
Daton kan ka? Ako ka man, friend. Apay Roberto, akon ko namlatan kan kuana. Day tamo ti kayat na nga iyawag ko kan kuana. Amom, day to yung tinururay ko. Ti maadaan iti boyfriend abak nang. Apay, inaklon mon? Ala, kasano ni Mar? Nabayagan nga gayan ayat kayo saan aya? Wen, amok day ta. Diyak pa inaklon ni Roberto, friend. Ngam, inton sa marunong awisan nak. Sorry laangan ni Mar. Tamok adi namat lang maipaiti arapaap ko iti biyag. Trina, mangmangig mo ka diti bagbagam. Mabalin ka di friend, di kag dardarasudos. Di mo pa'y amutipod na kinatao ni Sir Roberto. Sigurado nga dan asawa day dyan niya. Nabayag ka nun ang nagsinada. Kat adan ka din na sigod nga asawa na iji abroad. Ha? Uray ti anak na at damot tan ijay. Ang oray pa'y. At panunot ka na imbag, friend. Tadyak kaya't nagbabawi kan to iti Odin na. Pasensya kan naladawak. At dapay ngamin inaring Pasko ijay talon Trina. Apay ka da pinayaban nak. At dangamin napatag nga ibagakan ka, Mar. Anya day ta. Kasla nakaserseryoso ka matlaunay. Pakawanan nak, Mar. Ngam, agbrektan. Anya? Trina, mabalin ka di. Di na ako manarabakan iti kasta. Sa anak amang rabrabak, Mar. Kaya't kunti makisinakan ka. Apay. Adda ka tinaaramid ko. Adda di mo kinayat kanyak. Ibagam Trina, ta nakasagana ka mang baliw. Awan ti problema kan ka, Mar. Siyak ti ayan ti parikot. Di ka maawatan Trina. Saan ka nga ayatan, Mar? Adan sa bali nga ay ayatek. Anya? Kasta kalakana alipatom ti amin, maipapan ka data. Apay, nakasarak kan itinabak nang ang makaitid itinanam ay apanagbiag kang ka. Diyak ilibak, Mar. Nauma akon iti kinarigat. Kaya't kumatan tinanam ay abiyag. Kat amok ama ipaay kanyak dayta ni Roberto. Anyan da ito ngayon haramid mo kanyak Trina. Talaga alinamot na kanta ambisyon mo abumaknang. Sa bagay, amok adyak maipaikan ka day taakal kalikagumam. Kat sapay lak tasaan kantong agbabawi itinagbalin a desisyon mo. Amo ka saan to Apolos, Mar. Kat agyamanak iti pan nakaawat mo. Anya, nakiwindaswas kan ni Marco na Trina. Wana nang, adan sa bali ngay ayatek. May sabak nang anam na maag ang makaipaay amin at tartarigagayak itibiyag. Ay, nagalasan ti kasta nga aramid mo, Trina. Apay, sigurado ka kadi iti da ita lalaki. Wana nang, taamok nga daamin kan kwa na asap sa pulak. Mapadasak tumuton ti agbyag anabak ng nanang. Maitad kunton ti amin akasapulan nyo. Ajak tartarigagayan da ita Trina. Kontento ako ni ti panagbyag ta. Sinayang mo ti kas ni Mar, anak ko. Amo ka maawatan nak. Tasan nakat nga rod ang maipaay ti biyag at tartarigagayak. Ay, kasla makitkita kon, akasla akto doon niya iti sidong ni Roberto, nanang.
Sapay ko ma, tasaan kanto nga agbabawi iti dayta nga inaramid mo anak ko. Nariga ti agbalin nga ambisyosa. Kaadwan na ti agbabawin tumatla iti udin ah. Saan to Apulos nanang? Kat no awisan nakamakidanan kan kuana. Umanugot akon adagos. Jakman amo manang Emmy, takayarigak ti kaslaawan iti simbeng ti panunot na kadagidi akanito. Basta tilatan na kaipamaysaan ti atensyon ko, kat ti agbalinak adon niya iti dan na ni Roberto. Isaan ako nakpayan kaninanang ko, ano bilang kidawan ni Roberto nga agdan na kamin, umanugot akon adagos. Gapo nga rod iti ambisyon ko, nakisina akan ni Mar, nagbalin akaayan ayat ko iti sumagmamanumat atawan. Talaga adyak maawatan ti bagik, tasipod na amamok ni Roberto, kalaat nagbaliw ti puloy ti angin. Nalabit agapo taim pagarup ko nga isun ti sungbat ti ambisyon ko nga agbalin abaknang. Awan nga rod ti impangag ko, nga ultimo ti mismo nga inak, kat inaklun ko ni Roberto. Roberto, kastoy ta kadilatan? Itirwarti ka na yun na pagsarakan ta? Apay, Trina. Di ka kontento, di ka ito set up ta? Kanayon mo't nga kita ta saan ka di? Kaano nga ipanakiti balay mo? Kaya't ko kumanti makidanakan ka. Diyakon kaya't ti maisinakan ka, Roberto. Sigurado ka iti dayta, Trina. Kaya't mo ti makidanakan niya. Amo masan ka amabalin nga ikalaysa, ta saan kami pa'y mo't alikal ang nagsinay ti asawa. Uray pay. Total, awan mo tandi ti Pilipinas. Di ikas na siya kung ti asawam. Sige. Nuday ta ti kayat mo. Agyaman na, Roberto. Talaga ti balay mo, Roberto? Talaga akas larena ti agbalin manan nga asawam. Nagadupay ti babaunan nyo. Sigudan da kita babaunan may ti asawak. Isong aging ka itakot at dadapay lang dito. No, ada ka sa pulang bilang ibagamlaan kadakwada. Anya? No kasta? Talaga akas lakdon niya dito pagtaengap? Wen, kaya't kung agresign ka niti trabahom, Trina, tagyan kalatan diti palay. No, kaya't mo terumuar nga agpasyar aramidam. Total, kanayon mo't nga awanak, taado ti as-asikaswag. Okay lang, Roberto. O sige, inton bigat matlaang, agresign na kon iti trabaho. Sigurado kayo di pa nag-resign mo niti trabaho? When friend,
Apay nagtrabaho akpay lang, kat nagbak nang ni Roberto. Ipaay na amin nakasapulak. Ay na, nagkasat ka matin, friend. Talagang inkabalay na ka ni Sir Roberto. Dahito yan tirugi ti arapaap kong agbiag abak ng friend. Bastante pa'y ti maititad ko kaninanang. Sapay la ko matag na nayon day taan na pintas agasat adimtanggan ka, friend. Ay na, I'm happy for you. Nanang, adto'y ti abastuyo. Day, nagadumot day ta anak ko. Nakababain maut ka ni Roberto. Anya ko matipagba'inan nyo, nanang. Rumbang lang nga ipain na amin na kayat ko. Kat karaman kayo ditan. Adto'y ti kwartayo. Gatangan nyo no anyaman ti kurang itiintad ko kada kayo. Ay na, kasla sa anak amamati iti mapaspasama kanak ko. Kunak tumot kada kayo as sa anak ang nagbidot iti susurot kun ka ni Roberto. Kas makita yung mat, ipapain na amin na kayat ko. Kas laak doon niyang agbibiyag iti sidong na, nanang. Ay, kat ayan na ngay nga rud ita. Ada business trip na iji abroad, nanang. Dagiti laang babaunan ti kadwak ita iji balay na. Anak, sursuruom ti agimpod. Saan ka nagastos unay? Aging nga da ititad ka ni Roberto. Agurnong ka para iti masakbayam. Sana na masapol, nanang. Ado ti kwarta ni Roberto. Sa anak to ang maawanan. Ay, madanaga na kiti kastangar aramidam, anak ko. Di kay kadyang dandanag. Agyaman kayo ket di ta simmang bay iti biyag ko ni Roberto. Ita, natungpalan ti arapaap ko nga agbyag anabak nang. Apay ka lang asumangpot, Roberto. Kunak na mabit ka lang iti business trip mo di Singapore. Pasensya ka, Trina. Nagdiretso ang amin itayan dagita aginak. Tapinayaban na ti anak ko. Anya? Nagkita kayo iti sigod nga asawam? Wen, Trina. Napayag kaya mo na nagsina ti asawa kan ti kinadina na iti Amerika. Iso a pinayaban nak ti anak ko. Taapay ka no? Kaya't na agsinublian kami iti inana. Bakit kan lakay kami kanon? Iso arumbang lang nga maisublin ti sigod alinangan mi akas agasawa. Anya? Sigurado ka saan ka nga imanugot. Tagdaak matan akadandanam. Saan ka di? Lating itak, Trina. Nga may manugotak iti kayat na anak ko. Ha? Imanugotak nga agsinublian kami manan kan ni mami na. Anya? Kasano ako, Roberto? Di mo ibagang agsinatan. Pasensya kan, Trina. Ngam talaga akasta ti mapasama.
Total, nabayag mo ta nagbibiyag ka kaslabak nang. Taintad ko mo't amin akinalikaguma. Ngam Roberto, I'm sorry, Trina. Ang mariknak nga ipatpatid ko pa lang tasawak. Pasensya kan, nga masapol nga ang sinatan, kat agsublikan di balayo, taagawidan dito'y taaginak. daytahan jay bagbagakken Katrina. Anya nga ita, kas kalakakaasya pinagtalaw na itibalay na, kat nagsubli kamutlaang itinaggapuam. Ti awanan pa inalaklakayan? Diyak lanam namaan nga aramidan na ti kastoy kanyak. Ay, siyempre anak ko, uray balibaliktadam ti lubong, agasaw adalatta. Kunaknog na nayo ng tikas di panagbiyak ko, ngamsan matgayam. Kasanuak pa itan, sapay nag-resign na kiti trabaho. Awan pa'y urnong ko apulos. Mga barwanad ka anak ko, kabailam day ta, basta ikatem ti kinaambisyosam. No kayat mo ti bubaknang, agsalukag ka. Saan anam na maam ti sabali at tao, amang ipaikan ka iti tartari gagayam a panagbiag. Pasensya kayo nanang. No kumata din ngagak kada kayo idi. Saan ko man napasamak ti kastoy kanyak? Kumusta mat gaya man ni Mara? Dumawat ak iti pamakawan kan kwa na. Amo kay ayatan nakpayla ang aging gaita. Ay, saan mo na namnamaan nga agsublikan ka ni Martrina? Lep-lepas ti kalaysada kan ni Rose idi napalabas alawas. Anya? Ni Rose? Ak kinaubingak ti ingkalaysa ni Mara? Wen anak ko, nagasat ni Rose, takas kan ni Mar ti nakikalaysaan na. Awan pa basulak nanang. Siyak matla tinangaramid iti kastoy agasat ko. Agbabawi akman, ngam naladawan ti amin. Ngam saan pa'y analadaw asimpaam ti biyag mo anak ko. Ubing ka pa ay, adu pa'y ti agururay ken ka napintas agasat. Kat agbalin ko maaleksyon di napasamak ken ka, Trina. Nagsakit tinapasama kanyak manang Emmy. Gapo iti tarigagay ko abumaknang, nagbanagaklakat nga rod ang nakakaasi. Napukaw ko ti amin. Ti trabahok, agramanon ti lalaki anang ipaay kanyak, itinapudno a panagayat. Itamanang agap-aplayak iti trabaho iti abroad, babaan iti tulong ni nanang. Amin gayam nga ininted ko idi akwartakan kwa na kat inurnong na, nga iso ti aramatek ita nga agaplay iji abroad. Sapay kuma tamapagasatan akmatmanang, tapno makapangabarwanan nak, kan malipatak tinasaem a napasamak kanyak.
Sapay ko mata nakaiba ti iti adal ti padas ko. Agyaman ak unay manang. To'y pagayam mo, Trina. Trina, pagayam ko. Pudno asaan agagangay tinapasamakan ka. Ngam nasaya at met tanaaklon mo ti amin, kanagyaman ka. Taadda inam akanayon ang makaawat kan nakasuportakan ka. Saan pa'y analadaw ti amin pagayam ko? Amok akabaalam aton uyan ti arapaap mo, babaan iti bukod mo a panagsalukag. Dawatam akanayon ti panarabay ti Diyos, tapno itunda na ka iti nalintag adana. Alakastan pagayam ko, katagyaman ak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Bintun mapunas dito'y lagi Dagiti naglabas asaan kan panubo Liday kan ragsa Isu